Onkobaakera mbuya mono ase okong'akera chikura, mogahakikisha nachire office officially. Iga abanto onye batebire, batebire. Gatiga ntwachete tokaumera naba official baino, nkabatebia naende baenderere kobaakera mbuya mono na moenderere gokora egasi. Ekiagera abanto mbare bare gose Nairobi batana gocha nonya 5 years, bagoteba na Nyamira kende nkeiyo kegendererete, kende nkeiyo kegendererete. Mbari gokora egasi? Nemeuko bare? Mbamaeti nki kegendererete aa? Buna inwe more eground, momaete chibara nchigendererete. Naende by November every ward should have received at least 15 murrammed road by end of November. Korwa December toanse phase 2 chiri toanserete nachirochio amakori atigarete togenderere goyakora. Ase education omosubati naberesa. Lakini bono gese tobeke erongori abana 4000 bamentekanire. 4000 extra. Otwange 30000 bono twaikire 34. Iga abana abwo 4000 ng'ai barenge? Amakori ngocha gosoma barenge? Iga erongori nembe gose nengiya? Naende in addition to that, twasoire egento gekorokwa digital learning. Omwaka oeta twase na 210 schools, lakini goikera etamu eye chisukuru chionsi chianyorire digital learning. Omwaka oeta twaetie egento gekorokwa efund ya amariogo, eyio tokobeka chibesa ime, buna bono June nabeka 100 million. Omotienyi oyo taraika Agasti gati nimente 200 million chi'amariogo. Igo chinyagetari chichinke ekero chiarerwe amariogo tari togoda korwa Kemsa. Igo bagocha aa banyora supplies. Ekero banyora supplies, abanto baria bakobweniwa. Chifomu chiabo chiacha twatoma SHA yakora ki? Yakora erefund. That's why we tell people to enroll into an insurance. Nonya kebwate teething problems but you are better off than nothing. Igo gochi motwe buna tokona komenta efund eyio ekong'e, there is no day ora oraigwe abanto batari namariogo batari nyagetari. Chinyagetari korwa ase aa naagachete chinyagetari buna nachete, ntwaasete kerobo, tokaenda Nyangena, Kenyenya, tokaenda Machuriati, tokaenda Gesima, na Keroka, tokaboria esupport, national government etakonya, is now a modern hospital. Naende gochia motwe amang'ana a afya naro tobegete kipaumbele. Ntwarete chidialysis ikomi iga machines. Abarwaire mbagogete ekiagera bono mbari kobeka laini entambe. Intwe togore chidialysis chinde sarasini. Tentobeke keroka. Tentobeke ekerenyo, teni tomente ase echiaiga. Tenche mbora bomenyete, nkobagachera ande nyagetari aria, chiward chibwate chinyinge chinyia chikoenda mpaka level 3. Naye nasabire Safaricom Foundation yanchire ebagachere Martha and Charles. Mwaigure? Esub county ya Manga, Manga noo mbiarire onye momaeti. Ntwete econtractor, ekaba omoregeu, bono nkore nkeri ntobangete koyekora, nere ebe modern buna ende yonsi. Igo momanye ntobwate emipango emiya, naende nto modernize CT scan, ntogore ibere, eyemo ya iga na ende ya keroka. Mwabori chipandro, omominista nacha nateba, moche monyore white list so that Safaricom tegoba charge any charges, taibo? Twanchane na national government, bare 250 na intwe tore 250 monyore cover. Tari bo?